Viene el papá de Thalía, cariño, a conocer a Dewar para que te pique. ¡Au! ¡Gambriento! ¡Papelera! Ay, papi, yo me siento tan feliz de que viniste a conocer a Dewar. Oye, Thalía, yo espero que sea un buen muchacho. Ay, Don, estamos ansiosos por conocer ese gran empresario. ¿Y cómo es posible que un hombre no sea responsable con sus hijos? Pero la verdad hay que decirla, esa Popi me está haciendo la vida de cuadrito. Dewar, papi lindo, ven acá. Dígame, chicha. Pero tú estás más brillante que el zorro, ¿y a qué se debe eso? Ah, es que hoy viene una visita muy importante para mi casa y hay que estar representado. Usted sabe, chicha. Visita, importante, pero tú verás esa papelera. Mamá gallina, oye lo que te voy a decir. Ahí viene tú, chicha, con la misma cantareta. Estate tranquila, que yo tengo frío. Amaneció nevando hoy. Tú siempre buscando algo para despitarme, pero dime algo, de que Dewar tiene una visita importante hoy aquí. ¿De quién se trata y quién es? Para tu información, chicha, sí, hay una visita muy importante. Pero yo a ti no te tengo que darte explicación igualada, metiche, entremetía, intrusa. Vete a tu esquina, chicha. Papelera. Pero es en serio la cosa. Dewar, papi lindo, ven acá. Dígame, chicha. Dame un chin de eso que tú llevas ahí. No, eso es para la visita. ¡Au! ¡Gambriento! ¿Qué es lo que tanto molesta, chicha? ¿Qué quiere saber quién es que viene, quién es la visita? Ah, ella quiere saber. Pues yo se lo voy a decir ahora mismo. Mira, ve sacando la silla. Ponme eso allá. Está bien, ma. ¿Y esta hora qué es lo que tiene que estar encojonada? Chicha, tú di que quieres saber quién viene para mi casa. Ja, te voy a decir, cariño. Viene el papá de Thalía, cariño, a conocer a Dewar para que te pique. Bueno, vas rascándote bien arracadita, mi amor. Porque tú sabes lo que significa eso, ¿no, verdad? Esa palabra de papelera sí te queda, te cae como anillo al dedo. Bueno, mi amor, búscate un guayo para que te rasque la espalda, porque sé que te pico, cariño. Papelera. Ah, Dewar, qué bueno que pusiste la silla. Ya puse en su puesto la chitufa esa. Búscale escoba para barrer primero, Dewar. Está bien, está bien. Tráeme mantel. Yo no puedo perder a Dewar, yo no puedo perder a Dewar. Dewar, deja tu vagancia. Ay, Dewar, llegaron. Párate de ahí, póngame esa bien. Llegaron, miren ahí. Quita ese celular de ahí. Ay, papi, yo me siento tan feliz de que viniste a conocer a Dewar. Oye, Thalía, yo espero que sea un buen muchacho.
Talía, oye, si yo veo algo raro, de una vez te lo voy a decir. Saludos. Saludos. Hola. Un placer. Mi nombre es Mama Gallina. Mi nombre es El Don. El Don. Ay, Talía. ¿Y tú, cariño? Él es mi hijo. Un placer, Don. Placer Dile conocerlo. tu nombre. Ah, mi nombre es Dewar. Placer Siéntense. conocerlo. Cuidado ahí, Don. Ay, Don, estamos ansiosos por conocer ese gran empresario. Yo no. Pero siento a Dewar un poco tímido. ¿Puedes hablar un poco de ti? Debo, recuérdate hablar con las Fs. Yo soy músico. Estudios. Entre otras cosas. Ay, sí, papi. Débora y yo tenemos tantas cosas en común. Ay, sí. Mi hijo Dewar tiene un gran futuro en la música y en la administración. Esas son cosas que veremos con el tiempo. Ay, disculpen que he sido tan desatenta. ¡Mozo! ¡Mozo! Ah. Ven a recibir la visita. Mucho gusto, yo soy el mozo Juan. Placer. Ahora Juan tiene una presentación preparada para ustedes. Adelante, mozo Juan. Y una pregunta, Don. ¿Usted no necesita un administrador de una de sus empresas? Yo necesito gente de confianza, pero las cosas no se ganan así. Dewar, ¿qué te he dicho? No vayas tan rápido. Me desesperé, mami. Tranquila ya. Llegó el jugo. Ay, sí, nosotros tenemos muchas cosas preparadas para ustedes. Gracias. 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 Está bueno el azúcar. Don, pero disfrute su jugo. No, yo mejor prefiero una fruta. Ah, está bien. ¡Mozo! ¡Trae una naranja! ¡Al Don! Ya viene ahí. Aquí está la naranja. Está buena, sí. Gracias. Talía, no hay manera. ¿Y cómo es posible que un hombre no sea responsable con sus hijos? Ay, Deo ha sido siempre obediente desde niño. Dewar, tú no dejaste dinero ni para la leche, ni para los pampers, y el que yo tengo en la barriga tiene 12 meses. Tiene que ser un padre más responsable. Mira, chicha, bájale dos. Bésale la mano a tu papá, Náshla. Papá, papá. Así que ya tú sabes, ponte al día. Esto es un show de mal gusto. Talía, vámonos. Chicha lo hizo de nuevo, Dewar. Hasta frío me dio.
¿Y dónde está mi manta? Yo sé ya. ¡Ay, me estoy pariendo! ¡Ay, me estoy pariendo! Mira, ven, yo te voy a hacer parir a ti. Yo te voy a hacer parir a ti, ven. Ven, yo te voy a hacer parir a ti. Abusadora. Para evitarte todas estas situaciones incómodas, recuerda que cada oveja tiene su pareja. Dios te bendiga. Esa palabra de papelera sí te cae a ti, te cae como anillo al dedo. Bueno, mi amor, búscate. Te- Ay, papi, yo me siento tan feliz de que tú hayas querido venir a ver a Dewar. Ay, de nuevo, Tony. Y una pregunta, Don. ¿Usted no necesita un administrador de una de esas... ¿Y qué fue? Talía, se me olvidó. Creo que no hay manera. Násela, bésale la mano a tu papá. Esto es un show de mal gusto. Vámonos, Talía. Esto es una broma de mal gusto, Talía. Vámonos. ¡Chicha lo hizo de nuevo! Espera, que se le va a caer. Perdón, No se va mira. a caer. Jeje, chicha. ¿Qué fue? Que mire de un pronto para allá. Ah, pero es en serio la cosa. Dewar, papi lindo, ven acá. Dígame, chicha. Dame un chin de eso que tú llevas ahí. No, eso es para la visita. ¡Ay! ¡Qué malo! Ay, Saludos. saludos, un placer tenerle aquí. Mi nombre es Mama Gallina, él es Dewar. Talía, mi amor, Hola, mamá gallina. siéntense. Y- Muy elegante usted, don. Gracias. Mire, mi nombre es El Don. Ay, papi, gracias por venir a conocer a Dewar. De verdad que eso vale mucho para mí. Oye, mija, yo espero que sea un buen muchacho.